أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ховса. Адам вовшахкхетта. Ваша, кӀиран дийнахь. ТӀаккха Цакаев Мархин Халидов ву олуш. И кхелхина цул тӀе схьа а доккхуш. Мовлид доьшуш, зикр деш адам хьагулделла. Вай бусалба вежарий. Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла. Ша йиза меттиг. Хьоме хуьлийла, декъал хуьлийла. Бауди. Бауди, хьахилала. Биса, дӀабахала, хьабахала, хьабахала. Тахана ден вай цхьаьна кхетар. Бисмиллахир-рахманир-рахим. ХӀинца ад вовшахкхетар дона бахьана, вистхуьлуш дешнаш ала дона. ХӀун бахьана долуш ду? ЧӀогӀа вистхила. Вистхила. Вай тховса-кхузара вовшахкхетар бахьана, сагӀа даккха вовшахкхетта ду вай. Вай бусалба вежарий, мархий, Дала декъал йойла. Амин. Дала хӀара сагӀа бахьана, даржехь мулкехь, даржехь мулкехь сов яккхийла, Ӏазапехь, балехь йолу Ӏазап, балех хьалхаяккхийла. Амин. Дерриг хуьлда. Аслан, хӀинца хьала. Харон, вистхила хьо. Хьан ма гӀо, Харон? Хьан ма гӀо? Вистхила, вистхила, вистхила. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Вай хӀокху хаза шуьйренца цхьаьнакхетта тахана ворхӀалгӀа буьйса ю-кх вайн, юй? ВорхӀалгӀачу буьйса кхочуш. ТӀаккха марха. ТӀаккха хӀокху Сайд-Ахьмадан нана кхелхина тхан ненан доттагӀа, сан доттагӀа. Вай кхоьллинчу АллахӀ Дала декъал йойла и. Цунна тӀехь доккхуш долу сагӀа цунна сий кхочуш Дала къобалдойла. Дала висхьелча даржехь, муьлкахь сов яккхара. Цхьаъ санна дика стаг яра, оьздангалла стаг яра, гӀиллакх долуш яра, нах безаш яра. Дала декъал йойла и. И ду-кх ала кхин хӀума. Дела реза хила хьуна. Вистхилийтина ас. Буьйса дика хуьлда, Рамзан. Вистхилал, вистхилал ду, хӀун бахьана долуш вовшахкхетта кертахь ду? Иштта, жим, ха. Рамзан. Хьаверзал, хьаверзал, Рамзан. Вистхила боху, буьйса дика хуьлда. Къобалдойла боху. Ха? Так, мича ву важа? Так. ХӀинца хӀокху чу а ваьлла. ХӀинца кхидӀа ду, оцу чохь цхьа вуй? Баккхий нахана ду цига. Молла доьшуш бац? Бац а ду, уьш Ӏадда а битий, догӀу зуькар деш бу эцци. Юха а кучитти иштта хьаялий. ТӀаккха цигахь ду, чунна иштта. Висий, хьа иштта хьаялий. Иштта тӀегӀо ду.